Poema a mi gato de Graciela Cuevas de Navas. Proyecto de la maestra Laura Balam del curso El Valor Educativo de la Poesía 2025, curso entre todos. Mi gato ya es parte de mi familia, y si esto es causa de burlas al no tener sentimientos, quizás alguien se confunda. Hoy quiero poner en claro que la verdad solo es una. Mi gato ganó con creces su derecho a mi ternura. Cuando busca compañía, su airoso andar apresura, y mientras viene a mi encuentro, parece que me saluda con un quejido mimoso, que me embriaga de dulzura. Pero si quiere estar solo, se va sin ninguna duda. Y aunque lo llame y le ruegue, ya no es posible que acuda. Si se enferma, pobrecito, su independencia no dura, sus ojitos lastimeros me miran pidiendo ayuda. ¿Que es hipócrita y astuto? Palabras crueles y absurdas, destierren esos conceptos, creencias vanas y oscuras. ¿Que es quizás algo egoísta? No pongo objeción alguna, pero es porque siente celos, como toda criatura. En su inocencia no entiende que la verdad solo es una. Mi gato ganó con creces su derecho a mi ternura. Gracias por su atención. Dedicado a mis 8 gatos rescatados. Si tienes la oportunidad, adopta un gato.